no naka muni tum pilo kar inai lapen pirthelong kupilo ke thenai lake tangka muni tum tangka jone kahino anta claim edle means tangka lo munit ong achithe lapen tangka jone munit apran sa mechi en ilablo lapen tangka jone ngang phanang patinang kopu phangkedong kubatolo phangkedong hi imalatum kali munit latum ta tangka jone si kiklem they want our kidneys and eyes to solve for the others lasi phangedong ye laki hi kali munit tum suka cheplang one kidney corner door 5 to 6 lakhs unended la penajok si penang an muni tum phangedong si kachiplang la pen julum pek anglo penang an tum bisa se pachu balo pupu but phangedong lagi ha ipi ipu akai ahut pentado la pengen nom kachiri nanji son niam ni dokok phangedong la pen criminal aprang prang aphangedong plutang te muni pathilot po amek ano a kidney hai hor laptiti but non ke phangedong de kallo criminal murder sumsame dokpeglo they only care for the people muni phasi pathi chotang vet amek ano hor pon pe la tumangke lasi non long aphangedong mang sonni dokok lasi chiritu kado ka beta main kachire nanji la kenang nuvel kita mahut iprang lam chupu the lasi mobile charge men photat purate lasi chire bek tha kado ka beta la pengenang auto taxi dun same amuni lang epele dunnon non long phangedong criminal lake pajan tap theko parisi news room da theklong matidi lasi chire tha kado ka beta lapen ke megjang ji aprang please do check under your bed nang palong arum chilang de tha itum rumalo dudeya hut an gi chopi nang lu chokta theng matidi lasi kadu kasobe chilang pa mekarangji even atumoda dolake ha phipu akai hot penta idon hem apia potum rit kam kiklem phandam lab asupi anwesi hem ki hon ke ajo megjang ra pe phan ajirpi phan chi hangdam lo kibe ahur ajirpi mang angsong theklong nok munit akeng jangling ajirpi bang ajulo kupilo ohala ke jo munit akeng mapilo pu but ajirpi bang kali on ni pe tum rit kiklem ia hormu pusi thagung rom ako ajirpi aju thulo kaliti ola ke munit akeng jo pu aju thulilo ako ajirpi bang kaliti o ni pe rit pen ke wan kuwa be pot pusi thagung thurong lilo ni nambe dundelo oi phere ong puma ajirpi bang damjilo nege ni hembina pot chibinang ko pokmat ajirpi bangke ajopi anmangke phanadong pathi lolong ke laphan mangke lasi kachire bek nanji ke nang sort kadu kobeta lasi please labang so video share bek tha lan halo pini video kang ton next video nang tum awareness lapen motivational mate explanation video nang tum chonghong ik tha